Tervitus, olen Raido Puust ja selles videos me käivitame AutoGet LTE 2015 tarkvara esmakordselt, seda siis peale eelnevat installeerimist. Mäletatavasti installeerimise käigus loodi meile töölauale kaks ikooni, üks siis AutoGet LTE 2015 ja teine veebiteenust pakkuv ikoon Autodesk 360. Hetkel ma klikin siis AutoGet LTE 2015 peal, et käivitada tarkvara. Kui ma esmakordselt AutoGet LTE 2015 tarkvara käivitan, kuvatakse mulle dialoog, kus ma saan valida, kas see konkreetne tarkvara on vaikimisi tarkvara, millega ma soovin DVG-faile avada. Seega mul on võimalik vastata sellele siis jaatavalt, et see on vaikimisi. Samas ma võin vastata, et ma soovin siduda seda selle sessiooni käigus. Mul on võimalik sellest sidumisest hetkel mööda vaadata, nii et järgmine kord, kui AutoGet LTE 2015 uuesti käivitan, saan uuesti sellele vastata. Ja mul on võimalik valida ka, et ma ei soovi siduda hetkel siis DVG-faile AutoGet LTE tarkvaraga. Ja mina sellega praegu valin, kuna ma kasutan ka AutoGeti täisversioone. Seejärel hakatakse laadima AutoGet LTE 2015 kasutajaliidest. Kuna mina installeerisin AutoGet LTE prooviversioonina, siis kuvatakse mulle ka vastav teade ja Autodesk Trial, kus siis näidatakse ka mitu päeva on prooviversiooni lõpuni. Selles samas dialoogis ma saan liikuda edasi seerianumbri sisestamise juurde, enter serial number, või siis antud juhul klikin Continue Trial, ehk siis jätkata prooviversiooniga. Ma teen tarkvara aknaga üle ekraani, klikides ülal paremal ristkülikul. Seejärel võidakse mulle kuvada all paremas nurgas Hardware Acceleration On, mis siis tähendab seda, et tarkvara kasutab paremini riistvaralisi ressursse, sealhulgas siis ka graafikakaarti. Mul on võimalik liikuda siit seadistuste juurde, aga hetkel ma seda ei tee. Panen ristis selle kinni. Juhul kui sa oled kasutanud AutoGet LTE mõnda varasemat versiooni, siis sa ilmselt paned tähele, et see kasutaja liides on mõnevõrra teistsugune. Esimesed asjad, mis silma paistavad, on kindlasti riba ise. Selle värvi toon kui selline on muutunud ja ka töövahendid on saanud veidi värskema välimuse. Ja lisaks sellele ka allosas, mida me nimetame üldjuhul siis tarkvara inforibaks, status bar on see ingliskeeles. Me näeme, et kui varasemalt on olnud kaks, ütleme niivisi, üksteisest eralduvat rida, ühe peal me saame valida mudeliruumi ning paberiruume, layout ning siis veidi allpool on olnud erinevad lisa seadistused, nopud, kaasa arvatud OSnapid, siis need ja ka ülejäänud töövahendid on kokku koondatud paremasse serva. Nüüd kui ma AutoGet LTE 2015 käivitan, siis vaikimisi on mul ka avatud üks tühi joonis. Mul on võimalik jooniste vahel navigeerida, kasutades faili paane, mis on olemas olnud ka varasemates versioonides. Nii et hetkel on mul lahti siin üks joonis drawing 1 ja mul on võimalik siit ka kiirelt luua uus paan nii öelda, kui ma selle peal klikin, siis see kannab nimetust New Tab ja võimaldab see mul valida kas siis minu arvutist mõnda faili või avada mõnda hiljuti lahti olnud faili. Lisaks sellele ma näen siin ka teavitusi, muuhulgas kui ma kasutan prooviversiooni, siis prooviversiooni lõpuni jäänud päevade arvu, aga mul on võimalik liikuda siit ka enda veebiteenusele Autodesk 360, millest me räägime mõnevõrra hiljem. Mul on võimalik seda infot siin kuvada erinevat moodi, kasutades all olevaid nuppe, kas siis lihtsalt visuaalse pildina või koos pildi ja faili nimega või siis ainult faili nimega. Ja mul on võimalik liikuda ka siit nii-öelda vasakule poole, klikides nupul löön. Sellisel juhul ma näen linke ja erinevaid keskkondi, kus ma saan õppida AutoGet LTE tarkvara kasutamist. Ja juhul kui ma olen hetkel selles vaates, ma saan klikkida jällegi Create, ehk siis siin paremas servas ja naasen uuesti vaatele, kus ma saan avada uusi faile või olemasolevaid. Seda kõike saan ma klikkida ka siin all sektsioonis Create ja löön uuesti Create. Seda New Tabi ma saan loomulikult sulgeda, juhul kui ma aga sulgen kõik olemasolevad joonised, ka siis see Drawing 1 siin hetkel, siis kuvatakse automaatselt mulle samuti see New Tab, millest just eelnevalt me ka rääkisime. Uutest omadustest lähemalt räägime juba järgnevates videotes.